Ada Xiaomi di bawah lebih redup dibanding dengan Leica di atasnya masih ada. Dan kalau kita pakai solid. Solid, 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 solid. Berarti capnya bisa nutup. Yes, perfect. Bener, a legit Leica phone, Leica, and this is really good. Cakep banget. Ini adalah Leica Lates phone. Look what I got here. Mari kita unboxing. Kalau lihat boxnya, ini beda sendiri. Ini hitam dengan ada karton pembalut lagi dari tulisannya Leica, iconic banget memang logonya. Terus ada tulisan di atas Leica Camera Wetzlar. Wetzlar itu apa ya? Gue juga belum paham. Tapi ini bawahnya ada Lates Phone powered by Xiaomi. So cara penamaannya aja udah beda. Ini Lates Phone powered by Xiaomi, bukan Xiaomi collaborating atau co-engineered atau apapun itu istilahnya dengan Leica. Bukan itu. This is the other way around. Bahkan ini dijual di tokonya Leica yang ada di Plaza Senayan. Dia dijual di Xiaomi-nya juga dengan beberapa macam-macam. Dan ini adalah detailnya di sini ya. It's imported from Tiongkok. Mungkin dengan beberapa komponen TKDN-nya di sini. Dia black 16 GB 1 tera. Wow, oke. Garansi 15 bulan untuk perangkat dan baterai bawaan. So it's lebih dari smartphone biasanya. Nah, dalamnya ini Mi dan Leica terlihat black on black, bit embossed. This is shows class. Bisa nggak dia dengan mudahnya? This feeling of unboxing. You got it, you got it. Come on, come on. Oke, butuh dibantu sepertinya. Right, Leica Camera Wetzlar. Ada suratnya nih di depan sini. Congratulations on your new Leica Lates phone powered by Xiaomi. Get your Leica account here. Aduh, always my dream to have a camera branded Leica camera. Dan sekarang akhirnya gue punya Leica accountnya dulu. Oke, nanti gue register. Buka. Ini smartphone yang di depan. Desainnya yang pertama kali bikin gue naksir. And of course, because it's Leica. Kita buka ya. Ada tulisan Xiaomi, memang terlihat lensanya besar sekali nih. Ini kalau nggak salah yang utamanya 1 inch sensornya lebih. Ada 2 lensa lagi di sini dan ini nih yang bikin mahal. Leica brandnya dan sampingnya ada tulisan Leica Camera Germany. Dengan ada gripnya, jadi kita enak megangnya, tahu dan nggak terlalu jatuh. Dan kalau digoyangin, kerasa banget tuh. Ada bunyinya. Ini berarti OIS-nya. Mungkin sebelum kita nyalain, kita buka dulu sisanya ada apa. Lapisan pertama rapih banget ya. Di sini ada tulisannya, bahkan ada accessories, charger, and phone case. Mungkin biar tahu dulu chargernya dapat, bukan dengan alasan nggak dapat charger. Untuk Xiaomi masih dapat charger 100 watt dan kabelnya yang rugged. Ini enak banget nih, kabelnya kayak gini, kuat biasanya. 100 watt, tapi warnanya putih ya. Sebenarnya gue akan lebih senang kalau warnanya hitam sih, karena sesuai dengan hitamnya ini. Dan ini nggak ada elemen putihnya. Kebanyakan kita nggak bawa chargernya ini, mungkin ada di rumah aja, karena 100 watt juga cukup besar dan kita tinggal di rumah. Let's get this out of the way. Kedua ada aksesoris. Aksesorisnya apa nih? Dibungkus lagi di kertas. Aksesorisnya ada tulisannya juga. Lens cleaning cloth, wrist strap, dan lens cap. Buka atu-atu ya dari cleaning cloth-nya dulu. Mungkin kalian tahu ada si Apple juga jual dari segi yang berbayar cukup mahal. Salah satu cleaning cloth termahal dijual Apple, tapi ini dapat dan ada brand Leica-nya. It's embossed juga. Oke, ini cleaning cloth. Terus ini ada wrist strap. It's a real experience. Nah, wrist strap-nya yang lo masukin ke tangan kalau lo sering-sering foto biar nggak jatuh. Terus ini ke case-nya. Nanti akan ke case-nya masuknya. Dan ini ada lens cap. Mungkin ya karena lensanya ini sangat precious, jadi kita harus melindunginya juga. Cakep banget logo Leica-nya. My goodness. Ini lens cap-nya untuk casingnya dulu, bukan langsung kayak gini. Nanti gue coba casingnya. Sekarang kita cabut dari aksesoris, ada phone case. Nah, ini baru nih casingnya nih. It should be special too. Masih dengan terima kasihnya dari Xiaomi. Dengan pin ejector dan ya inilah kartu garansi. Oke, nah ini adalah case-nya. Wow. Ada Xiaomi di bawah lebih redup dibanding dengan Leica di atasnya masih ada. Dan kalau kita pakai solid. Solid, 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 solid.
kayak vegan leather mungkin, I don't know. Tapi rasanya kayak leather dan ini ada logonya dan berputarnya ini masih nyentuh dengan berputarnya kayaknya ya. Nanti gue coba. Kayaknya dengan berputarnya ringnya untuk viewfindernya gitu lah. Kan bedanya yang Lite Phone sama yang Xiaomi 17 Ultra ada di situ. Apakah ini masih work dengan ada casing? Nanti kita coba. Oke, tulisan Leica semuanya nih udah perfect. I'm gonna wear this. Nyalainnya nanti dulu karena dengan pembelian pre-order kemarin, gue juga termasuk dapat Photography Kit Pro-nya. Kita lihat ya. Ini dia, Photography Kit Pro. Wow. Oh ya, tadi lensanya berarti capnya bisa nutup. Yes, perfect. Bener, a legit Leica phone. Leica, and this is really good. Cakep banget. Lanjut, kita buka Photography Kit-nya. Ini mungkin kalau kalian serius sekali di fotografi, siapa tahu ini membantu. Kita lihat ada apa aja. Gue juga nggak tahu jujur aja ada apa aja dalamnya. Selain case sudah pasti atau shutter button-nya. Oke, wah ini dia. Ini adalah Photography Kit-nya. Ini udah gue buka dan kita coba dengan Photography Kit-nya. Jadi ini casing, rasanya beda ya, bukan leather lagi. Ini dari Xiaomi-nya, Photography Kit ini dan bisa diaplikasikan ke 17 Ultra. This is not Leica. Dari bungkusnya juga bukan Leica. Ini adalah Xiaomi Ultra. Tulisannya dia nggak berhak naruh tulisan Leica di situ dan ada tombolnya dan ada bawahnya tulisan Design by Xiaomi. Ya ada nih, kecil banget. Rasanya bukan leather lagi, beda. Tapi kalau kita coba pasang, feel-nya beda dan ada ininya. Nah, ini adalah gripnya ya berarti ya, dan ada shutter buttonnya, ada power buttonnya, design by Xiaomi, USB-C dan dia ada connect-nya di sini sepertinya ngeklik nanti kita coba ya. Nah klik, ini jadinya kayak gini, lo bisa ngegrip dengan enak dan dia nyala dengan sendirinya karena masuk suatu USB-C. Ada thumb rest-nya di sini, jempol kita bisa istirahat di sini. Waduh, nyala pas banget, Lite Phone, HyperOS. Di Photography Grip Pro-nya ini ada pegangan setelan, artinya dia ada baterainya yang bisa di-charge juga, but I don't know yet. So ini bisa di-lock, lock bawah ini dibuka, bisa dilepas, dipasang, terus di-lock dan nggak akan lepas, nggak bisa lepas ya. Ada thumb rest-nya, clicker, ini feels clicky. Terus ini kayak mungkin zoom in, zoom out kalau nggak pakai yang ininya nanti. Oh, bisa dibuka juga. Oke, nanti gue coba. Ini berarti kayak lens kit yang lain. Dan ini ada record button sepertinya. Ada satu lagi, ini berarti bisa diganti. Ini kalau lo butuh yang clicky, yang bisa muter. There you go, mulai merah ketemu merah. Nah, ini udah ngeklik dan berarti dia bisa muter gini. So actually maybe you can use it as well dengan clicker wheel yang aslinya dari handphone-nya. Nanti gue coba. Nah, kita bisa pakai keren banget. Ala-ala Leica, walaupun ini bukan Leica bagian Photography Kit-nya itu, tapi jadi ada clickernya kerasa lebih enak lagi. Lo bisa ganti merah, lo bisa ganti hitam. Keren nggak? Oke, terus satu lagi nih apa? Ini adalah strap juga. Jadi strapnya ada dua, sama dengan yang tadi. Terus ada lagi buku aja. Photography Kit Pro dengan segala penjelasannya. Right, that's it. Itu isinya. Oke, ini udah gue masukin Google gue, udah ada software update tadi. Jadi gue update sebentar, it's a bit warm, agak hangat karena habis update. Tapi sekarang kita buka, yang bisa kerasa di sini adalah feel Leica-nya. Dia ada skin sendiri, theme sendiri, yang memang beda banget. Dark, it's red and black lah. Kalau Leica kan kayak gitu ya. Terus bisa dilihat nih firmware terbarunya, oh ini masih ada sistem app updater. Nah ini udah 3.0.5 HyperOS-nya. Dan ini terlihat storage 47 GB dipakai dari 1 tera, 32 GB with storage extension itu masih kosong ya. Terus dia Lite Phone powered by Xiaomi, namanya OS versinya 3.05, Android 16. Nah, di sini ada photo gallery. Yang perlu pertama kali dicoba tentunya adalah kameranya. Tadi gue bilang ini kan ringnya itu bisa diputar, bisa di-set untuk apa? Apakah itu untuk zoom, apakah untuk exposure, apakah untuk focus atau white balance. Ada 4 itu bisa diatur. Aturnya di mana? Kita coba cari tahu dulu. Ini dia nih, kameranya adalah hal yang berbeda. Semoga di atas kelihatan ada animasinya dulu untuk pertama kalinya dia buka. So classy. Dia dijelaskan ada 200 megapiksel sensor kamera, optical zoom 75-100 oke, kamera ring bisa di rotate ya.
Leica Essential ada emulation film M3 and M9. Itu emulation baru dari Leica yang nggak ada di 17 Ultra ya. Terus all new live cinematography, capture 4K live moments with one tap, select a camera movement effect and press, nanti kita coba. Super moonshot, oke. Customize layoutnya bisa diatur-atur mana yang paling sering kita ubah-ubah. Open camera, dan ini adalah kamera untuk pertama kalinya kita buka. Perhatikan font-font yang ada itu beda, itu Leica banget. Kita bisa main dengan Leica Vibrant, dengan Leica Authentic seperti biasa kalau ini ada di Xiaomi lainnya. Tapi kalau kita mau setting kamera ring yang belakang ini, gue pikir tadinya itu mechanical ya, begitu diputer dia akan clicky, tapi ternyata clickynya agak diakalin, yaitu diputer tapi dia akan kerasa vibrating ya. Jadi ada haptic feedbacknya setiap kali satu klik mulai. Jadi it's like bukan analog sih, lebih karena digital. Jadi bisa ganti-ganti tergantung mode yang kita pakai. Kalau kita lagi di foto, kita bisa muter-muter zoom atau yang lain tuh, zoom, focal length, EV, exposure atau filter. Menarik. Terus kalau video kita bisa ubah juga. Jadi ini tergantung kita lagi di mode apa. Menarik juga ya. Jadi kalau orang udah biasa kalau misalnya mau video lebih gampang zoomnya pakai ring, ubahlah ring itu ke zoom. Kalau di foto lebih sering untuk fokus, mungkin mau mainin fokus depan belakang, gantilah itu ke fokus. Menarik banget. Portrait bisa ganti, pro bisa ganti, semuanya bisa diganti. Jadi kalau misalnya, kita ambil objek ya. Kamera. Nah, tuh, ini adalah zoom kalau di foto. Ada di sini nih. Jadi sebenarnya ini lebih menarik ya. Soalnya kalau di Apple itu iPhone dia ada di sini yang sering kepencet kalau dinyalain. Susah banget megang fotonya, apalagi kalau lagi selfie atau lagi selfie Gen Z atau apa tuh susah banget. Jadi menurut gue enakan pakai ring atau ya so far. Ini ringnya zoom. Ada Pro. Wow, Pro-nya keren banget nih. Bisa diatur jadi 200 megapiksel, bisa JPEG apa RAW, ada Ultra RAW, dan ada video. Kalau video, foto, portrait 200 megapiksel. 200 megapiksel ada mode sendiri lagi. Jadi justru dia cuma bisa pakai lensa yang lensa yang 75, 85, 90, 100. Nah, ini 200 megapikselnya cuma bisa di situ. Dan Leica Essential. Nah, ini dia nih. Film emulation-nya ada di Leica Essential M9 atau M3 Black and White. Kalau kita coba, iseng aja langsung. Ini hasilnya. Jadi udah nggak bisa diubah-ubah lebih banyak lagi. Cuman rasio, frame timer, shutter style, terus bisa diubah zoom-nya. Tapi kayaknya kita nggak bisa main-mainin secara pro. Exposure value-nya bisa diganti nih. Dan biar Leica banget, berarti kita harus mainin frame-nya. Frame ini bisa kita nyalain model yang mana, bahkan ada samping, detail. Wah gile, kelas banget semua ini. Coba gue ambil dari yang jarang dipakai ya, yang samping. See how it goes. Nanti matiin location-nya ya. Detail banget alamatnya. Oke, anyway. Nggak sabar sini, coba-coba. Gitu, jadi ini adalah Lights Phone. Gue akan main-mainin hari ini, gue akan menghadiri suatu acara, kita akan coba foto-foto. But I'm gonna use this, I'm gonna feel it like it's Leica, and then using its casing, and maybe bring the landscape here. Sambil di-charge dulu, atau mungkin bisa juga tambah ini yang bisa ditaruh di samping. Nah, sebenarnya alasan gue untuk kenapa akhirnya gue benar-benar beli, pertama adalah karena itu Leica, jadi bukan Xiaomi coin generate Leica, tapi ini Leica Lights Phone. Gue nggak pernah punya Leica, gue pengen beli Q1, Q2, terus akhirnya mahal-mahal nggak jadi. Kenapa nggak gue beli yang topnya Leica aja? Ini diakuin Leica, dijual di toko Leica, dan it's Leica Lights Phone. Itu satu alasan. Alasan kedua adalah keterbatasannya. Jadi Redmi 5 Round gue dengar itu cuma 100-an dijual di Indonesia dan 1000-an dijual di dunia. So it's gonna be collectibles. Why not? Kenapa enggak? Gue jual lagi bisa jadi lebih mahal? Enggak, tapi belum ada rencana untuk jual. Gue mau pakai dulu. Ketiga, bagi-bagi pengalaman sama kalian. Gini rasanya unboxingnya, dan gini rasanya nanti hasil foto-fotonya kayak gimana. Dan kalau kalian mau menikmati tapi barang ini udah nggak ada, lo nggak bisa beli lagi karena udah habis, Xiaomi 17 Ultra adalah pilihannya. Nah, nanti gue akan bikin video sekitar 1-2 bulan sesudah pemakaian. Gimana perbandingannya dengan Xiaomi 17 Ultra? Gue mungkin bisa pinjem dari Xiaomi-nya. Segitu ngaruhnya apa enggak? Kalau hasilnya masih sama, kenapa nggak coba cari
cari yang 17 Ultra aja. Gitu maksud gue. Gue akan buktiin hasilnya kayak gimana sesuai dengan Davi Linggar yang kemarin hadir di acara. Acara itu eksklusif banget lah, bener-bener kayak cuman orang-orang yang fans Leica atau fans Xiaomi. Atau ada beberapa tech reviewer kayak gue sama Wasa. Citra dari Sejauh Mata Memandang, ada Andra Matin, ada Laura Basuki, Mika Tambayong, ada Angga Sasongko. Banyak banget yang kayak feel-nya ini kayaknya orang-orang fans berat nih memang nih dari Leica, dari Xiaomi sendiri, atau emang yang pengen suka fotografi aja dan pengen punya smartphone terbaik. Follow Instagram gue dan TikTok untuk tahu hasil-hasil fotonya kayak gimana, akan gue share di story-story gue. Gitu. Oke, sambil fotografi kita gue coba. Sampai ketemu, semoga suka. Subs, bantu gue bikin video-video kayak gini lagi ya.